Répète après moi. Hakuna Matata. Quoi? Hakuna Matata. Ça veut dire pas de soucis. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quels sont fantastiques. Ces mots signifient que tu vivras ta vie sans aucun souci. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ben oui, c'est notre vieux credo. C'est quoi un credo? C'est Pumba le vieux credo. C'est fastoche. Ces deux mots régleront tous tes problèmes. C'est vrai. Tiens, Pumba par exemple. Eh bien, ce très jeune pas cochère. J'étais jeune pas cochère. Belle organe. Merci. Un jour, quelle horreur, y compris que son odeur, au lieu de sentir la fleur, soulevait le cœur. Mais y'a donc tout cochon, un poète qui sommeille. Quel martyr, quand personne ne peut plus vous sentir. Jusqu'à la fin, par la fin, de mon âme, se déclenche une tempête. Mais tu arrêtes à chaque fois que je... Non, Pumba, pas devant les enfants. Pardon. Hakuna Matata, mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata, quel chant fantastique. Souvent signifie que tu vivras ta vie sans aucun souci. Philosophie, Hakuna Matata. Bienvenue dans notre humble chez nous. Vous vivez ici? Ça dépend des jours. Ouais, il faut laisser les fesses faire. C'est merveilleux. J'ai un petit creux. Et moi alors, je pourrais avaler un éléphant. On a épuisé le stock d'éléphants. Viens, l'antilope. Non. De l'hippo. Non. Écoute, petit, si tu vis avec nous, il va falloir t'adapter. Le coin n'est pas mal pour une bonne potée de larves. Ah, qu'est-ce que c'est? Une larve bien grasse. Ah, quelle horreur. C'est délicieux, on dirait du veau. Un peu gluant, mais appétissant. Elles sont comme je les aime. Moi deux. Bien fraîches, bien craquantes. Tu fais des rapports d'habitués. Je veux te dire, petit, c'est ça la vraie vie. Pas de loi, pas de responsabilité. Et bien crèveuse. Et le mieux de tout, pas de soucis. Qu'est-ce que t'en dis? Eh ben, Hakuna Matata. Un peu gluant, mais appétissant. Ben voilà. Thank you.